докумуоннарыттан оригиналы тугу аҕаллыбыт диэммин аха эһиэхэ билиһиннэриэхпит сөп. Исидор Никифорович Барахов Кыһыл профессура институтугар үөрэнэ сылдьан туттубут кинигэлэри манна хастаатыбыт. Бэйэтэ илии баттааһыннаахтар. Маны билигин били кылгас билиһиннэрии кэнниттэн кэлэн чугастан көрөхөтүн сөп. Уонна халгыы Исидор Никифорович Барахов билигин биллэр хаартыската баар. Ол хаартыскатын эмиэ дьиҥнээҕин эһиэхэ көрдөрүүгэ аҕалан ууран турабыт. Уонна 1922 сыллаахха гражданскай сэрии кэмигэр бу үс халайааччыларга туоратан Козлов, Агеев Лебедев үлэлэртэн устуталаабыт дворцовай перевороту оҥорбут докумуонун туоһулуур Максим Кирович Аммосов суругун аҕаллыбыт. Маны болҕойон көрүөххүтүн сөп. Уонна Исидор Никифорович Барахов, Максим Кирович Аммосов уонна Платон Алексеевич Ойуунускай буоланнар 1921 сыллаахха бу коммунистар коммунист партиятын съеһигэр бара сылдьыбыттара. Бу манна бара сылдьаннар Владимир Ильич Ульянов Ленин этиитин истэннэр бу саха норуотугар национальнай административнай автономнай республика наада эбит диэн түмүккэ кэлбиттэрэ. Ол түмүк Түмүккэ кэлэллэригэр оруолу оонньообут стенографическай отчуотун эһиэхэ аҕаллыбыт. Бу буоллаҕына бэйэтэ эмиэ остуоруйалаах 102 хаастаах эмиэ бу экспонаты аҕаллыбыт. Халгыы эһиэхэ аҕаллыбыт. Бу докумуоҥҥа эмиэ болҕойон көрүөххүтүн сөп. Бу докумуоҥҥа Атыынчы 922 сыллаахха Саха сирин губерниятын салайааччы Козлов таһаарбыт докумуона баар распоряжениета манна приказываю отбросить всякое миндальничание, способствующее лишь разложению нашего тыла, под которым подразумевается диэн баран, отбросить всякие сентиментальности как с бандитами, так и с мирными гражданами, так, также с нашими частями 9. Расстреливать без пощады граждан, населяющих наш тыл диэн бу иэдээннээх бирикээһэ распоряжениеттан бу маны илэ харахтатынан көрүөххүтүн сөп. Мантан салгыытыгар өссө расстрелять каждого пятого диэбит эмиэ бу ыарахан тыллардаах докумуону иһиҥҥэ көрүөххүтүн сөп. Маны таһынан Биһиги эһиэхэ аҕаллыбыт Исидор Никифорович Барахов бюджеты үөрэтиини. Саха сирэ оччолорго бюджетын үс үөрэ ыйынан ылынар этэ, кыайан сыллааҕытын ылынар кыаҕа буолбата. Бу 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 мантан сылтаан Исидор Никифорович Барахов ыал бюджетин үөрэппитэ уонна онтон республика бюджетын ылыныыны таһаарбыта. Онтон саҕалаан бу Саха сирэ бюджетин биир сыл иһигэр ылынар буолбута. Ол туһунан бу бюджет Якутии диэн ыстатыйатын эһиги ааҕыаххытын сөп. Манна оччотооҕу саха ыала сүүрбэһэ сыллардаах саха ыала хайдах олорбутун бу ыстатыйаттан көрүөххүтүн сөп. Маны таһынан биһиги эмиэ биир хаамы, сүрүн хаамы үчүгэй экспонаппытын аҕаллыбыт. Бу эмиэ бэйэтэ биһиги ааҕыыбытынан маннык хаартыска икки эрэ баар, биир Нерюнгрига уонна бу биир биһиэхэ баар хаартысканы аҕаллыбыт. Бу буоллаҕына эмиэ Совнарком председателин үлэлии олорор хаартыската баар. Манна Саха сирин салайааччылара бука бары бииргэ олороллор. Бу хаартысканы көрдөххүтүнэн бэйэм норуот өстөөҕүн буолар 1938 сыллааҕы тахсыбыт ыстык бирикээс манна илэ хараххытынан көрүөххүтүн сөп репрессиялэммит дьоннор сирэйдэрин бу тылга тыыппыттар. Маны таһынан биһиги Исидор Никифорович Барахов Кылым профессура институтун бүтэрэригэр икки үлэни суруйбута биллэр. Ол үлэлэриттэн биир үлэтин аҕаллыбыт. Бу үлэтин курьерыгар буоллаҕына кини уонтан тахха ньиэмэс үөрэхтээхтэрин кинигэтин үөрэппитэ. Ол ону барытын кини ньиэмэс тылынан туох баарын барытын оригиналыгар аахпыта. Онон буоллаҕына бу Маркс үөрэҕин кытта үөрэппитэ. Ол бу үлэтин эһиэхэ аҕалан ууран турабыт. Уонна буоллаҕына бу Сидор Никифорович Бараховы үйэтитиигэ кимнээх үлэлээбиттэрэ диэн манна эмиэ кинилэри санатар кылгас иһитиннэриини оҥордубут. Ол курдук Егор Егорович Алексеев, Василий Спиридонович Петров, Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай уонна бу манна биир үрдээх үчүгэй экспонаттаахпыт. аахпытын наһаа сөбүлүүбүт. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу Георгий Романович оччолорго лоҕулла сылдьыбыт кинигэттэн Исидор Никифорович Барахов туһунан бэйэтин этиитинэн конспектаммыта баар. Уонна буоллаҕына биһиги быыстапкаҕа таһаараммыт уһун уурабыт бу дьон-сэргэ Исидор Барахов докумуоннара оччолорго тахсан иттэр блога кини бэйэтэ архыыптан анаан-минээн устан ылбыта баар. Биһиэхэ Уонна биир өттүгэр манна бардахпытына Исидор Никифорович Барахов бастакы учредительнай съеһи ыыппытын эһиги билэн олороҕут. Бу учредительнай съеһи ыытарыгар бэлэмнэммит дакылаатын уонна ол туһунан тугу барытын мантан көрөн көрөн билсиэххитин сөп. Уонна Бу Саха сиригэр 1921 сыллаахха тахсыбыт харчылар тустарынан эмиэ манна информация баар. Бу 1922 сыллаахха, 21 сыллаахха Исида Барахович баттааһыннаах харчы кэмчи кэмҥэ тахсыбыт буоннарын туһунан уурааҕа баар. Уонна буоллаҕына салгыы бу народнай комиссардар эбээһинэстэрин үллэртээбитин уонна хайдах үлэлиэхтээхтэрин туһунан эмиэ бу уурааҕын таһааран турарын эһиги тириэрдэн көрүөххүт. Сөп уонна оттон бу манна биһиги туспа ойуччу эмиэ кыракый быыстапканы аҕалан турабыт. Бу манна эмиэ дьон-сэргэ көрүөн көрүөн билиэн наада диэммит. Ол курдук буоллаҕына, бу 1931 сыллааҕа Латыын алфавитынан Исидор Барахов бу латыын алфавитын үллэстибит билэҕит. Онон бу латыын алфавитынан тахсыбыт биһиги бэйэбит таптаан ааттыыр репрессиялэрбит кинигэлэрбит диэн ааттыыбыт сөп. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, бу 31 сылга тахсыбыттарын кэнниттэн 1938 сыллаахха бу кинигэлэр ааптардара Алапо Пронав, өссө кини эрдэ аата репрессиялэннэҕэ дии. Бу Платон Алексеевич Ойуунускай курдук ааттара репрессиялэрбиттэрин олох өстөөҕө буолбуттарын кэнниттэн бу кинигэлэри барытын уоттаталаабыттара, дьон-сэргэ аахпатын диэннэр барытын кистээбиттэрэ, сорохтор буоллаҕына туора охсуулаан, кистээн бэйэлэрэ киниэхэ да көрдөрбөккөлөр, хаһан эмит аата тирийэҕэ диэн кистээн уураһан ыытыттара. Ол кинигэлэри манна эһиэхэ көрдөрүүгэ аҕаллыбыт. Уонна бу очерки хозяйства Якутии диэҥҥэ Максим Кирович Аммосов таһаарбыт кинигэттэн журналыттан итэстэрин аҕаллыбыт. Маны таһынан буллаан 1920 кыһыллааҕа диэн тугу нэһилиэк бюджетин үөрэппит диэбитим Ол нэһилиэк бюджетин үөрэтии түмүгэр Якутский наследие диэн Николай Захаренко таһаарбыт 1926 сыллааҕы кинигэтин эһиэхэ көрдөрүүгэ аҕаллыбыт. Мин Васильев Павел Ивановичтыын Үөһээ Бүлүүгэ улааппыт 63 сыллаах манна бастаан физико-математическай олимпиаданы хотон баран Новосибирскайга физмат школаҕа барбыт барбыт буоллум. Бырааттарым Васильев Юрий Иванович Доргуссай диэн, онтон биир быраатым Васильев Николай Иванович манна гимназия үөрэнээччи историк. Иккиэн буолуохтан барбыттара. Мин тугу билиһиннэрээри Бу Бу хаартысканы, бу хаартысканы, бу манна ким Исидор икки бараха болору, бу уҥа, бу балаана лампа, оттон бу күндэ Иванов. Ити бу хаартыска киинэттэн быһан ылыллыбыт каадыр. Ол киинэни Юрий Иванович Доргустай бу фотоҕа интэриэһинэй, тоҕо диэтэххэ ол киинэ бу Советскай Союзка хаалбатах буолуоҕун. Сыыйда 946 сахалар Баку куоракка Азербайджаҥҥа ол урут Советскай былааска Советскай Союзка киирэн бастакы түүр омуктар конференцияларыгар кытта барбыт. Кини барбыта, сахалар барбыттар ыҥырыыга. Ол онно Исидор Киев Барахов правительствоттан салайааччы группа салайааччыта, онтон Алампа оччотооҕуга биллэр суруйааччы поэт, онтон Күндэ саҥа тахсан эрэр эмиэ талааннаах суруйааччы. Ол онно тиийэннэр сүрүн боппуруостара туох диэн. Бу түүр тыллаах омуктар Урут суруктара бичиктэрэ суох, ону саҥа киллэриэхтээхтэр. Ол онно сурук бичик алфавита суох буолбат, онон ханнык алфавиты ылынабыт дии. Онно сүрүн этиилэрэ туох диэн, бу түүр омуктаах тыллар латинскай алфавиттан киириэхтээхтэр диэн, ол латинскай алфавит ити кинигэлэргэ көстөр. Суох. 20 алта буквалаах алфавит, ол онно аҥардас буква Олоҕун бүтүннүү кэпсиэм буола, кини самнаккомнаан олорон бу Саха сиригэр бу үлэни ыыппытын кэпсиэм. Исидор Петрович Барахов эдэркээн баҕайы бу сүпөтүө тыраһаастаах дьон автономияны ылынан баран бу бастакы учредительнай сийиэскэ кинини бу Самнакком представителинэн талаллар. Бу манна кини Самнаккомҥа олорон туох баар бу урут биһиэхэ барыта Иркутскай губернияттан тутуллан олорор этибит. Тугу даҕаны бэйэбит быһаарбат этибит. Бэл диэтэр оскуоланы даҕаны бу Сахабыт сиригэр хайдах да тутар биһиги Дьокуускайга улуус эрэ этибит буоллаҕа. Онон туох даҕаны быһаарыныыны кыайан ылбат этибит. Онон дьэ бу автономияны ылынан баран Совнарком представителэ буолан олорон дьэ кини бу бастакы наркомнары тэрийбитэ. Бу аан бастакы киниэттэн үлэтин саҕалаабыта, улаханнык саҕалаабыт ити туох наркомнары саҕалааһына буолар. Бу биһиги туспа бэйэбит бу здравоохранениебытыгар да буоллун, бу финансистарбытыгар да буоллун туспа, аны үөрэҕириибитигэр буоллун туспа наркомнар баар буолаллар. Бу үөрэҕириигэ аан бастакыннан бырааттыы бу Донскойдар олорбут наркомунан үлэлээбиттэрэ. Бу Николай Донской первай диэнэ буоллаҕына бу бэрдииттэр бу хас даҕаны кинигэлээх киһи эмиэ холобура көрөн билэр буолуохтааххыт. Дьэ бу маннык кини Сидор Никифорович Барахов бу урусхаллааһын гражданскай иһин кэнниттэн бу саха иһигэр туох даҕаны улахан урусхаллааһын бу ас да суох буолуута, таҥас да суох буолуута дьон наһаа дьадаҥытык олорор бириэмэтигэр дьэ кини бу Евдокия Павловна этэн курдук бюджет улаханнык үлэлээн, новая экономическая политика диэн улаханнык үлэлэһэн, дьэ бу Саха сиригэр үп-харчы кэлэр буоларын кини ситиспитэ. Бу холобура буоллаҕына, билигин биһиги бу сүбэлиир сүүйэҕэ олоробут уонна хаҥа дьэ бу поезпыт тиийэн тигинээн кэллэ биһахабыт сиригэр. Кини буоллаҕына бу 103 104 сылларга кини бу Совнаркомнаан олорон хантан хайдах поезд тиийэн кэлиэхтээҕин туох баарын барытын маннык схематын оҥорон оҥорбута. Ол гынан баран дьэ хомойуох иһин биһиги бу 21 үйэҕэ эрэ кэлэммит дьэ поезтанан олорор дьоннорбут. Холобура кинилэр буоллаҕына быйдэркээн баҕайы 24 25 саастаах уолаттар токкуйдарынан холобура бу Саха сиригэр поезд кэллэҕинэ, дьэ биһиги сайдыыбыт тахсыахтаах диэннэр толкуйдууллар. Антон буоллаҕына Сидор Никифорович Бараховын холобура бу дьоппуоннары кытта биһиги сибээстээх буоллахпытына, холобура эмиэ сайдыылаах норуот буолуохпут диэн холобура кини эмиэ оннук этиилэрдээх. Ол гынан баран дьон тукайын бу 38 сыллардаахха кинини бу репрессия түбэһиннэрэллэригэр норуот өстөөҕө, өс саха иһин бу Дьоппуонньаҕа тыллыахтаах этэ диэн Холобура, ити курдук сыыһа халтылар бу тахсааһыннарыттан кини холобура тутахсыллаахха учуордан эрэ хастаах киһи күн сириттэн суох буолар. Сеп, онон буоллаҕына бу этэн аһарбытым курдук холобура бу Саха сиригэр алмааспытын бу бастаан территорияны кэпсиэм дуу территория эмиэ быдьаһыктаах этэ. Холобура буоллаҕына бу алдаммытын Бу саха сиригэр эһиэхэ наадата суох дии. Эһиги хоту сирдэргэ хоту сиргэ олороҕут, инньэ гынан хоту хоту сирдэрин эрэ тыыран биэрээр гыммыттара. Ол гынан баран бу сирдэр бараахтарын буоллаҕына, бу хайдах даҕаны бу хотуннан эрэ буоллаҕына биһиги сайдыбаппыт диэн. Инньэ гынан буоллаҕына Алданын дьэ улаханнык туруулаһан туран ылбыттара. Бу мин промышленный бэйэм туспа автономный республика буолан баран биһиги бэйэбит бу промышленностаах буолуохтаахпыт диэн. Дьэ инньэ гынан улахан эрэйинэн бу Алданнарын ылаллар. Ол гынан дьэ Степан Васильев онно салайааччылаах эмиэ дьэ бу Алдаммытыгар көмүс хостооһун хаҕаланар. Бу манна буоллаҕына элбэх саха ыччата үлэлээбиттэрэ. Холобура, урут нууччалар эрэ улаханнык үлэлиир эбит буоллахтарына, кэлии дьоннор үлэлиир эбит буоллахтарына, хака эдэркээн оҕолорун эмиэ үөрэтии барбыта. Аны туран буолла онно эмиэ хахалла оҕолоро, ыччаттара бу кыргыттар даҕаны элбэхтик үлэлээбиттэрэ. Аны туран буоллаҕына бу Алдаҥҥа техника олох суох кэмэ буоллаҕа дьолһаҕына. Онон буоллаҕына бу сылгыннан эрэ, бу атынан эрэ туох баар таһаҕастарын таһаллар этэ. Онон бу тэриэннэри кытта аҕаланнар, бэл диэтэр кыра бириэмэҕэ тэриэннэри аҕаланнар үлэлэтэ сылдьыбыттара. Бу саха сиригэр чахчы бу тэриэннэр кэлэннэр үлэлээн сылдьыбыттара киһиэхэ холобура этэ. Хаартыскалар эмиэ баран музейга көрүөхпүтүн сөп. Онон буоллаҕына бу бюджет оҥорооһунугар буоллаҕына итиннэ кыратык тохтоон кэпсиэм дуу. Туохха Уус Алдан Кырамаҕай нэһилиэгэр дьэ туохха командировкаланан бараллар бу Сидор Бараахап буоллун, Пестун буоллуннар бараннар буоллаҕына дьэ биир ыалга түһэллэр. Бу ыаллар буоллаҕына аны туран сүөһүлээхтэр, астаахтар, эмиэ даҕаны кыанан ыал курдуктар. Ол гынан баран бу дьон аһатаар кымыттары испиискэлэрэ буолабыт. Испиискэлэрэ буол, онно эмээххин хараҕы буол, эмээххин ороҥҥун уонна сиэнигэр кэннэ оо бараҥҥын аҕалара туохта чохто диэн биэс көстөөһүттэн аны чох аҕалтараллар эбит Ону ол исийдэр бараахалым сөҕөр. Хата бу хайдах эмиэ да кыанаҥҥыл эрээри испиискалар кыахтара буолар диэн. Бу түүн кини дьэ бу ыал биэс холобура семьяҕа биэстэр эбит ол ол бюджетын оҥорон таһаарар. Холобура кинилэр бачча үс ынахтаахтар, оннук аҕалаах ийэлэр үлэлиир, бачча дохуоттаахтар. Ол гынан баран дьэ ол кинилэр бу даже спискаларгаттар буолуох диэн дьэ кинилэр бюджеттарын оҥорон таһаарар. Онтон аны туран буолла бу Дүпсээ кыра баҕайы бөһүөлэк туоҕун оҥорон таһаарар бюджетын. Онтон аны бу Уус Алдан улууһун диэн дьол кэннэ хахайын диэн. Дьэ көмүскээн дэ бу хүрбэтүө түбэлиэ сылларга биһиэхэ үп харчы кэлэн бэл диэтэр буолла кредит, субсидия, субвенция аҕалан түҥэттэрэр этэ. Бу субсидия, субвенция, кредит аҕалан кини кыанар эрэ дьоҥҥо түҥэтэр этэ. Ол буоллаҕына, бу кыаммат дьонуҥ буоллаҕына, аны эмиэ Сидор Бараахап дьэ биһигини сэнээн туран диэн. Эттэ, биһиги кыра-хара дьоннорго кредит игин субсидия биэрбэт диэн. Тоҕо диэтэххэ, оттон биллэн турар, государство хачча кииртээх. Ол иһин буоллаатан кыаммат дьоммут килиэп гынан кэһэн баран ылыта бүтэбит буоллаҕа. То иһин дьэ оннук иһин холобура бу сүүрбэҕис сылларга кинилэр бу Исидор Барахов буоллун, Максим Кирович Аммосов буоллун, бу ссылкаҕа барааһыннара диэн холобура бэйэбититтэн Бунизаттан алларааттан таххааһын буолар буоллаҕа да туох бодомуос тоҕо Москваҕа тибиэ сытар. Инньэ гынан бу дьонноро буоллаҕына бу саха сирэ сайдарын туһугар үлэлээн олорбут дьоннорбутун бу 1928 сыллаахха Москваҕа ссылкаҕа ыыталыыллар. Бу манна бу Сидор Бараховын кэргэннээх Александр Андреевна Черепанова Барахова диэн бу кэргэннээх, аны туран Ярослав диэн уоллаах. Дьэ бу оҕолорун кытта дьэ кини Москваҕа барар уонна бу Кыһыл профессура институтугар үөрэххэ киирэр. Бу кыл профессура институтугар үөрэххэ киирэн кини эмиэ олох бастакы чаҕылхай дьоннор ортолоругар кини үөрэҕин бүтэрбитэ. Бүтэрээтин кытта буоллаана бу ссылка ыыталларыгар Хаха иһигэр 10 сыл иһигэр кэлбэккит диэн ыыталаабыттара. Инньэ гынан буоллаҕына бу СК-ҕа кини үөрэҕин бүтэрээтин кытта СК-ҕа Дальневосточнайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын бу халаатын халалтатын зама буолуйааччыта буолан үлэлиир. Аха бу бу манна үлэлээн олордоҕуна дьэ бу доҕотторо Максим Кирович Аммосов бу киниэхэ Москваҕа кэлэн ыалдьыттыыллар уонна бу этэллэр. Бэйэм улахан салайааччы буоллуҥ ээ. Ол гынан баран бу бэйэҥ даҕаны кэбиниэттэниэхтээх эбиккин диэннэр бу биһи музейбытыгар көрөргүт буолуо кини Сидор Барахов бэйэтэ олорбут дивана аны туран буоллаҕына үлэлээн олорбут оскуола олоппоһо дьэ барыта холобур музейга киирдэххитинэ көрүөххүт. Онон дьэ кини бэйэтэ туспа кабинеттанар. Ол кабинетыгар дөмөлөөн олордоҕуна 1938 сыллаахха февраль ыйга дьэ бу ынтылдылар киирэннэр кини норуот өстөөҕүн диэн тутан ылаллар. Бу кини бүтэһик кэргэнин кытта көрсөрүгэр бу этиитэ эн оҕоҕун уолгун эрэ үчүгэйдик бу иит киһи гынан таһаар. Мин дьонум норуотун иннигэр туох да буруйа суохпар тутуллум диэн. Ити бүтэһик тыллара диэн холобура Дьэ бу тутанылланнар бу табаҕа кинини эмиэ түрмэҕэ уган кэбиһэллэр. Бу манна буоллаҕына Максим Кирович Аммосов баар уонна Ойуунскай тутуллан ыыталлар. Бу Ойуунскайын буоллаҕына эһэллик ыарыыга ылларан Дьокуускайыгар төлөнөр, ыыталлар. Дьокуускайга кэлэн бу күн сириттэн суох буолар. Онтон Максим Кирович Аммосов уонна Исидор Барахов бу Саха сириттэн Саха сириттэн репрессия түбэспит дьоннор бу тонна Москваҕа ытыллан өлөллөр. Манна кини февраль ыйга тутуллан баран Исидор Барахов бириигэбэрэ бу 15 сентябрьга тахсар. Сөп. Ити ити туххар буоллаҕына, холобур Егор Егорович Алексеев элбэхтик кини туһунан кинигэ таһаарбыта үйэтиппитэ. Уонна бу бэйэтин этэринэн буоллаҕына, холобур ынтыбытылар архыыптарыгар тиийэ сылдьан бу дөкүмүөннэри, бу Сидор Бараахаптаах тутуллан ыыппыт дөкүмүөннэрин көрдөхпүнэ, харах уулаах киһи кыайан көрбөт дөкүмүөнэ диэн холобур диэн суруйар. Онон буоллана улахан дьэ били этэргэ дылы пыыкканы улахан пыыкканы ааһаннар дьэ бу кинилэр бэйэлэрэ бу норуот өстөөхтөрөбүт диэбэккэлэр эрэ күн сириттэн барбыт дьоннор. Бу Исидор Барахаптааҕын этэргэ дылы чордуон эрэ хаастаах хаамай дьэ бу тэгил хаастарыгар бу үлэ-хамнас оҥоруохтаах хаастарыгар күн сириттэн суох буолбуттара. Максим Кировы кытта олох тэҥ араабара хаастаахтар этэ. Бу Ойуунускай эрэ кинилэртэн аҕата, ол гынан баран тоҕо эрэ бу дьон кэпсииринэн буоллаана уһуйалларынан Исидор олох хаастаах киһи этэ дииллэр, барыларыттан аҕата диэн. Ол тоҕо дииллэр мин манна этэн аһарыам. Кини буоллаҕына олох бу доҕотторун доҕотторугар буоллаҕына табаарыстарыгар старик диэн биллэр эбит. Тоҕо диэтэргин буолла наһаа нүһэр, олох мэлдьи токкуйдуу сылдьар, хайдах эрэ хаастаах киһини көрдөрөр эбит. Төһө да чордонунан буоллун, ол отуртатыттан да тахсыбыт буоллуннар. Онно кини наар оннук били нүһэр киһини холобура хаастаах курдук көрөллөр дьоннор. Онон буолла ити мин элбэхтик аахпытым уонна холобура иннэ диэммин ол суруктарга холобура киирэллэр. Исидор Барахов аҕа барыларыттан аҕа кырдьаҕас киһи этэ диэн уруйаллар. Ол гынан баран ким хаамай эдэрдэрэ буоллаҕына Степанов Фуковит буоллаҕа. Арыычча ол ылынан эрэ араабарай дьоннор. Онон буоллаҕына бу бүгүн биһиги бу быыстапкаҕа туох баар Исидор Барахов үлэлэрин, кини туһунан тугу билэрбитин, музейбытыгар баар дөкүмүөннэри, саамай автономияҕа, онтон автономияны ылыммыттарыгар бу дөкүмүөннэр эмиэ туохтан тирэҕирэн кэлбиттэр, холобура кинилэр ити токкуйга эдэркээн баҕай уолаттар ити токкуйга кэлбиттэрэ диэн холобура сценографияны эмиэ аҕалан турабыт, холобура эһигитиннээн бары эмиэ көрдүгүт, илиигитинэн тутан көрдүгүт, холобура сүүстэн тахха буолбут дөкүмүөннэр туталлар. Уонна бу хаамай Биһиги холобура, отон дьон билигин оҕолорго кэпсиирбитигэр буоллаҕына, дьэ бу көрүҥ диэбитэ. Холобура, Исидор Барахов бу гражданскай сэриини, холобура, кини переворот оҥорботоҕо диэн, холобур, сэриигэ переворот оҥорботоҕо диэн, холобура, биһиги истэбит. Ол гынан баран, дьэ бу архыыптан, архыыптан булан ылбыт дөкүмүөҥҥэ манна ылыччы уһулла диэн Максим Кирович Аммосов Исидор Бараховка уруйбут 22 марта 1922 года этот бой переворот диэн холобур хуруйан сылдьар. Ол аата буоллаҕына ким даҕаны билигин түһэр кыаҕа суох диэммит биһиги дьоҥҥо сэргэҕэ бу дөкүмүөнү аҕалан көрдөрөбүт уонна кэпсиибит. Оттон эһиги бэйэҕит кэлэҥҥит дьэ бу эр хараххытынан манна чугаһааҥҥыт көрүҥ, биһиги манна кэлэн эмиэ кэллэххитинэ кэпсиэхпит. Манан мин түмүктүүбүн. Бастакы учредительнай съезд туһунан эһиэхэ кылгастык кэпсии түһүө. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу учредительнай съеһи кытта бу сибээстээх тэрээһин бу аҕыйах мүнүүтэнэн хаҥаланыаҕа. Онон буоллаҕына бу бастакы учредительнай съезд саха сирин сайдыытыгар туох улахан оруолу оҥорбутай диэн тохтуом. Бастакы учредительнай съезд 1922 сыллаахха буолбута. Ол иннинэ буоллаҕына Исидор Никифорович Барахов обком обкомҥа үлэлиир дьоннорун, биир үлэлиир салайааччыларын, доҕотторун кытта уонна партияҕа киирбит биир партиялаахтарын ыҥыртаан ылан уопсайынан улахан партийнай мунньаҕы оҥорбута. Ол ону партийнай мунньах оҥороругар үрдээҕин түүннэри күнүстэри бэлэмнэммитэ. Ол отчуот курдук оҥорбутун кэннититтэн бу ахсынньы ыйыгар 23 күнтэн тохсунньу 1923 сыл 18 күнүгэр диэри биир ый устата бу учредительнай съезд буолбута. Учредительнай съезд хаҕаламмыта интернационалынан. Туох баар интернационал тыаһаатын кытта кытта делегаттар 50 Саха сирин 50 омуктан кэлэннэр сүһүөхтэригэр туран өрө күүрүүлээхтик аҕалаабыттара. Хас биирдии делегат бу кими бэйэтин ис дууһатыттан саныырынан народнай комиссардар председателлэринэн талыы буолбута. Былырыын биһиги сиэннэрбин илдьэ Үөһээ Бүлүү Очкоттар гына өйдөбүнньүк кэлэн туруордубут. Балаҕаннаахха Степан Иванович өйөөн-убаан, үөрэн-көтөн биһиги өйдөбүнньүкпүтүн туруораммыт барбыппыт. Ксения Владимировна миигин үөрэппитэ биологияҕа, ботаникаҕа. Дмитрий Спиридоновичтан куттаныы буолан куттанан дьапта. Линейкаҕа даҕанарыттан куттанаммын ыраах сылдьар этим. Ол Дмитрий Спиридонович биһиги папабыт улахан табаарыһа этэ. Онон дьиэҕэ кэллэҕин куттаммаппыт, оскуолаҕа бардахпына киниттэн маннык маннык буолар. Онон биһи бүгүн бу көрсүһүү курдук, ситим курдук, история киирэр курдук наһаа үчүгэйдик бу кэпсэтэ олорорбут наһаа үчүгэй. Онон мин бүгүн этиэхпин баҕарабын убастабыллаах сатабыллаах салайааччыгыт, баһылыккыт. Бу мин Намҥа олоробун дии уонна кини баһылыктыырын астынабын сөптө. Кини тоҕо эрэ норуот хаһаайыстыбатыгар олох атын сүүрээни киллэрэр, туох эрэ олох атыны киллэрэр, тыа хаһаайыстыбатын тугу эрэ киллэрбит буолар. Оттон бүгүн өссө көрдүм, аттарынан дьарыктанар эбит. Онон маннык аттары биһи хаһан да көрө иликпит бу оператордаах кэллим, анаан минээн үөрэппит кыыс кыыспын Елена Прокопьевна дьэ кэлин кини миэхэ анаан документальнай киинэ оҥорбут. Аҕабын эмиэ сааспар бэлэхтиэм диэбитэ. Онон биһи бүгүн көрөммүт эһиги кыаххытын үрдээҕин туһуйдубут. Итиннэ диэн туран Владимир Семенович уонна кини администрациятын үлэһиттэрэ эһигини барыгытын эһин чулуу буолбут Сидор Никифорович Барахов бу наһаа үчүгэй ыһыаҕа сылдьан баран эрэрбиттэн мин наһаа долгуйдум уонна үөрдүм даже баарын бары уолаттар таххыбыттарыгар наһаа дэгдэр дии 23 24 ыраастаахтар ытыы ыстым өптө Оттон биһи 23 24 уолаттарбыт республиканы халайыахтар ханна ырыттахтар күүлэй күүлэй буолаллар. Онон Исидор Никифорович Барахов, Максим Кирович Омосов, атын уолаттар Платон Ойуунускай, Степан Аржаков, Степан Васильев бары эппэдик уолаттар бары мустаннар, сомоҕолоһоннор бу республиканы турууласпыттара биһи бары историяттан билэбит. Онон Нам улууттан Максим Кирович Омосовка кытары эмиэ бииргэ үлэлээбиттим. Онон бу Нам улууттан кэлэн олорбут делегацияны кытта кэлэн кэлбитим. Онон делегацияҕа кыттан тыл биэрбиттэринэн сибээстээн эһигиэхэ барыттан итии төлөннөөх эҕэрдэ! Бу туран дьэ улахан историческай миссияны толоро кэллим, долгуйбутум ыраатта. Киһи бөҕөтө буолара буолуо дии санаабытым. Куочахайдар тылы диэн онуган түһэрим буолан дии санаабытым, хата умпатым ээ. Онон бүгүн аҕыйах киһи баарыттан үөрэн олорорум хата олоҕун иһигэр буолла эбит дии. Онон мин бүгүн историческай миссияны толорорум, ол аата тугуй диэн, мин балтым Ефросинья Георгиевна быйыл олохтон туораабыта. Ол балтым кини миигиттэн олох кыра аастаах, 49 сылыгар буолан, аҕам бииргэ эрэ тиийэн кэллим. Үнүр ороһу ыалдьыбытым. Онтон күтүөх хонон баран эмиэ кэллим, төһө үчүгэй. Онон Үөһээ Бүлүүгэ дойдум тахсыахпын хайдах да дьоннорум бар да бар дииллэр, куукканан хомун да хомун дииллэр, һээкэйгин умнумай дииллэр, иһин диир умна сылдьабын. Онон синник этэн тураммын мин эйиэхэ бүгүн аҕабыт Георгий Романович улахан литературнай критик, литературовед, чинчийээччи, туох филологическай наука кандидата, үөтүн тухары университекка фольклору үөрэппитэ. Кэнники Анемподист Иванович Софроновы үөрэтэн филологическай наука кандидата буолбута. Онон мин бүгүн иһитинниэхпин баҕарабын. Манна бүгүн Дьаргыстай кытары Дьаргыстай булбут хаастатыгар Сопронов эмиэ баар. Алексей Алексеевич була баран иһэн барахсан өлөн хаалбыта дии. Онон буоллаҕына ити барыта историяны маннык арыйа турар, онон үчүгэйдик. Онон бу мин балтым Ефросинья Георгиевна дьиэтигэр анаан-минээн чинчийэр этэ, хороҕум ийэ көрдөрө хороҕум көрдөрбөт, уонна бу чинчийэ-чинчийэ уруйар, уонна бу өлүөн иннигэр мин булан ыллым, кини тус-туспа хаартыска Бу хаартысканы баччааҥҥа дылы аҕалла. Мин киниэхэ үөһэ даҕаны ырытта, мин киниэхэ улаханнык махтанабын. Онон Ефросинья Георгиевна биһи хаһан даҕаны мин да умнуоҕа, эһиги даҕаны маннык балтылаах эбитим бөтүрдээх билэллэр. Онон оннук балтылаахпын мин киэн туттабын. Онон бүгүн эһиэхэ туох диэн Владимир Семеновиһынан сирэйдээн, сирэйдээн, кини администратын үлэһиттэринэн сирэйдээн, бүгүн Харбалаах государственнай музейыгар сэбиэдиссэйгэ Копыленко Светлана Даниловнаҕа туттарыам. Ол туттарыам иннинэ историятын кэпсиибин. Дьэ, хас хас биирдии хаартыскабарда историялаах тутарым туйман. Спиридонов кыһы тутарым. Маннык үчүгэй хаартысканы билигин бу подлинник, подлинник кини билэҕит дии. Дьиҥнээх хаартыска. Дьиҥнээх хаартыска диэн билигин аҕыйах. Бу мин көрөбүн да копиялар тураллар. Отон код, дьиҥнээх подлинниктэн ол бу бар. Бу 23 сыллаах второй учредительный съезд Советов ЯССР диэбит аҕам үчүгэй буочардаах этэ. Ону бу буруйбут аллараа өттүгэр уонна кэннэ буолан барыта сурук. Бу ким буруйбутуй бу сурук? Ким буруйбутуй? Бу буруйбутун олор. Алексей Елисеевич Кулаковскай уруйда. Кулаковскайга дьылы бу хаартыска. Ону ол Кулаковскай буоллаҕына, уол угар хааллар, уолбутаары кини учууталбын ээ. Риас Алексеевич Кулаковскай биир эрэ уола хаалбыта. Аны Риас Алексеевич Кулапаапабар кэлэр да кэлэр, хонор да хонор. Рюкзагын сүгэн баран кэлэр. Бу оҕонньор тугун да кэллэ дии. Биир эдэр дьоҥҥо тэҥэ били краскаларын иһин турдахына кэллэ хайдах баҕайыта диэн курдук. Онон Риас Алексеевич паапабар биэрбит аттуга Хаартыската бу бүгүн айаннаан кэллэ. Реас Алексеевич Кулаковскай буочара ханна даҕаны мээнэ уол буоллаҕа дии. Бу барыта уһуллубут, ону була Георгий Романович ылан бэрэбиэркэлээбит уонна эбэрин эппит, көҕүрэтэрин баҕар көҕүрэппитэ буолуо. Онон бу хасталар бүттүрэ. Реас Алексеевич Аны хаартыскалаах этэ. Уонна туран биир бүгүн Светлана Даниловна биэрэбин. Аама историческай буклеты. Бу буклеты буоллаҕына Бараахап туһунан. Исидор Никифорович Бараахап туһунан. Исидор Бараахап тымырыктаах кып-кыһыл өҥнөөх. Бу тугуй? Үөрэтэн-үөрэтэн бараммын наар кэннин көрөр идэлээхпин, хас экземплярынан таххыбытый, кинигэ таһаар идэлээхпин ол хас Ким оҥорбутуй? Худуоһунньуга кимий? Оннук маннык барытын көрөбүн. Ону буоллаҕына бу буклет Исидор Барахов диэни ким оҥорбутуй оҕолор? Славный путь большевика диэн Василий Спиридонович Бөтүрүөп папа Алла табаарыта. Ол бииргэ чаайдыыллар иһин этэ. Бииргэ бырааһынньыктыыллар, бигэ кэлэн хонор. Евдокия Степановна, Пашка, Нина, биһи бары табаарыстарбыт. Ол Үһээ Бүлүү уола Чөкөйүн Чөкөйүнү Аха. Ол киһи Славный путь большевика диэн баран, ол олорор туга кинигэтэ кылып кинигэ. Уонна бу буклеты оҥорбут. Ол буклеты толору наһаа үчүгэй уһун кэлэн таххан бу күннэргэ. Ээ бу Арай бу клиентигэр буоллаҕына, туох диэн уһугуруй оҕолор? Георгий Романовичу нууччалаабыт уонна эппит Кардашевскому Василий Василий Спиридонович Петров диэн. Бу кини илиитин баттаабытын наһаа үчүгэй буолта. Ардана. Оһуобай доҕор. Иннэ бу кинигэтэ славный путь большевика. Эһи бары кине. Барахапка баар буол маннык кып-кыра сип-синньигэс кыыс курдук маннык кыра кинигэ эрэ баар этэ. Иккис кинигэни дьаргысайдаах оҥороллор. Кими кытары? Хаам өһөбүлүүр, таптыыр, өйдөөх уолбут кими? Виктор Данилович Михайловтыын. Онтон бу бэйэһэ көстүбүт уолун сиэн мунду олох көстүбэт дии. Сиэн мундуну бэйэһэ киһи көстүбүтүм, ол уолбу дьэ кинигэ таһаарар. Үс кинигэ таҕыста. Үс кинигэ таҕыста. Онон бу кинигэ история. историятын ити кыратык аһардым. Онон буоллаҕына Ити бүтэй киһи бу. Аа манна сиэн мундуну бэһэ көрсүбүтүм кэлбитэ манна. Маны билэн ааҕан үһээмлэ бэлэхтээ бэлэхтээбиттэрэ. Наһаа үчүгэйдик курдук олох. Билигин атыылаһыахпыт аҕыс наһаа куоракка сыаната тутуй. Туох Онон буоллаҕына барыта хитим таххан кэллэ. Ол аата туох хитимэ таҕыста. Василий Василий Свидянович Петров, Кардашевскай, Кулаковскай. Егор Егорович. Алексеев, доктор наук. Ага. Нэһиэлэ нэһиэлэ 71 сыллаахха 75 сыллаахха 73 сыллаахха аҕам көмүскэммитэ. Ону даҕаны сиэн кэлэн, ону аҕам эппитэ, бу сиэн кэлбэтэҕэ буоллар мин ээл-дээл эдьиэм этэ. Сиэн кэлиэ диэн киһиэхэ күүс угар эбит диэбитэ. Өппө гынарда. Онон мин аҕам барахсан итинник үлэлээн бу он балтын наһаа үчүгэй чинчийэн, боруоста наһаа үчүгэй хаартысканы булан мин бүгүн кэлэн турарбыттан үөрэбин. Ишилер Никифорович Барахов аатын үрдүктүк тутар, үрдүктүк тутар. Оҕолордуун бары мин үөрэнэрбэр Ишилер Бараховынан оскуола оскуола аата бары Биһи Унтаарга бараҕалбыппыт, Мен учетка ыллаахпын, ол кэнниттэн барбыппыт. Биһи эргэ оскуолаҕа үөрэммитим ээ. Ону куда оскуолатыттан улахан оскуолаҕа кэлэрбитигэр би куттана кутуна кулгаахпытын саба баттыы-батта кэлэммит ой кинин аһааннарын лейканы ыытар тишина ол Хаацканы бу манна илии баттыыбыт. Ханна илии Почти бу хаацка черно-белая. Ханна илии баттыыбыт? Бу манна наллара бу передала. Биир биир эрэ букваны билэбин оскуолаҕа Алексей Вадим Көр көрөн турдаҕына туттардыбыт, печати уурдубут. Кулаковскай уола бу, көрүҥ эрэ. Лена Георгиевна. Ой, наһаа үчүгэй. Бу дьолу көрөрүм. Дьоллахан махтал бу туохту сыаналаах фондаҕа киирэн экспонаттар буолаллар. Киэйэҕин арчылыыр, харыстыыр ытын эйэҕэ бу дутахха буолун диэн биэрэбит. Уонна бу исиден туттарыспараахтынан аттантан бу аныгы баар куттааҕыны ис хоһоонун барда маны баттанар. Бу маны эйэхэ эмиэ бу бэлэх уунабыт. Бу уларытын манныга махталы кытта кэлэн ыдьыттаабыккар ыҥырыытын быһа гымматаххар диэн эдьиийбин кэлээр хаста да кэлбии музейга көрсөхпүтү сахалаахха туһунан кэллэххинэ аа дьүөдьэйрэ кора кэпсэтэбит Сөбүлэһэн күүскэ үлэлээтибит. Ааманнай Холбутарыйга Дьокуускай Намын дьаһалтатыгар эрдэттэн кэпсэтэн үлэһэн тахсаммыт Махтал оҥоһу бараһайки үлэлэрин хамнастарын Семен Титович Уруков, народный поэт, Галя, үс хонугунан ыһыахтыы барабыт. Ыһыахтыы да, ханна барабытый? Үөһээ Бүлүүгэ Поскачин Владимир Семенович республикаҕа аан маҥнай уруйааччылар ыһыахтарын тэрийбит. Күлдээх хотохтор. Бу Үөһээ Бүлүү, Үөһээ Бүлүү суруйааччыларын ыһыаҕын. Ол оҕону үксүлэрэ тыыннаахтар этэ. Ону биһи бары кэлбиппит. Дапсы баар, Алексеев, кимдин это Михаил Петрович. Аҕам үөрэппит студена. Ким баар өссө Сипсэ Василий Тараһабыс баар. Эми аҕам үөрэппит студена. Просто элбэх уолаттар кимнээҕэ өссө кимнээҕэ бааллар төбөбөр кэлбэт. Онон тыыс табар айаннааммыт Кинигэ үчүгэй массыынанан барбыттар биһи эдэр оҕус дьоннор улахан автобуһунан кэлэммит икки хонугу быһа Тамынан, Тамалакаанынан, Харбалааҕынан, ону Люция Спиридоновна баһылык этэ. Вот да Люция Спиридоновна. Клетка, клетка дьууппалаах Онон ол уолаттары батыһаммыт, убайдарбытын батыһаммыт, наһаа үчүгэйдик илдьэ кэлбиппит. Онно буллаҕына Семен Титович Рукав улахан бабы түгэхтэйдэр, түгэхтэйдэр наһаа үчүгэйдик тыл эттэ уонна эттэ, «Табаарыстар, Эһиги олох умнумаҥ, маннык дьоннорбутун дии-дии дьоннорун ааттарын идэлээтэ, ол иһигэр мин аҕам эмиэ баар. Мин төбөбөр дьэ киирдэ. Ээ, дьоннорун үйэтитэр, үйэтитэр үлэ диэн баар эбит диэммин дьэ өйдөөбүтүм онно. Ити 12 сыллаах оҕолор. Хас сыл ааста баара уола? Аха, ол эрэ сыл иһэр мин өйдөөтүм, онно балтыбынаан все-таки бөхтөөх кэлбиппит. Бөхпүт диэн архив диэн ааттыыр Хассар дойун турдубут Нина Алексеевна Золотарева, Николай Гаврильевич Золотарев, Алексей кыыһа бүгүн isi кэлэ сылдьар Нина Алексеевна. Билэҕит дии? Ону кытары пансионатка, былыргы пансионатка утуйан турдубут, уонна ассырга бөхпүтүн хомуйдубут. Нина Алексеевна дьаргыстан кэргэн эттэ. Эһи бу тугунаҕытый диэтэ. Бу архив баар диэтим. Ээ, архив диэн баар дуо? Нина Алексеевна, бу архивыҥ баар, хаамай наадалаах быһыылаах диэн. Били туох даҕаны суруга-бичигэ суох. Манна Уруйдаана тиэрэ баар да Уруйдаана? Уруйдаана, уонна булана түмэлгэ бараммыт биһиги мээнэ-мээнэ биэрдибит. Хуруйуу да суох, опись да суох, реестр да суох, атына да суох. Намҥа тиийдибит. Намҥа түмэлгэ Петр Николаевич Тобуроков паапам олох аллар атаҕа. Народнай поэт. Онно тиийэммит чайдаатыбыт, олордубут, кэпсэттибит. Ити Петр Наумов билин үлэ сылдьар дьыбат да, наһаа үчүгэй күтүөттээхтэр, көрө-көрө киһи ыраахтан үөрэр эрэ. Дьонно тиийэммит хоккейбытын биэрдибит, балаҕаннаахха биэрдибит, Оруога педагогика музейыгар биэрдибит архыыппытын Тамалакааҥҥа биэрдибит уонна Сэмэн Титович Уруков төрөөбүт алааһыгар бараммыт ыһыах ыстыбыт. Милиционы тэрийбитэ, үчүгэй баайдык дьылпыт. Дьэ онон ол 12 сыл диэн миэхэ историческай дьыл курдук. Бараммын дьэ дьиэбэр ытан толкуйдаах да толкуйдаах тугу эрэ гыммыт киһи. Аны мин балтым бэйэтэ Фресини бүөргүннэ балайа хонук аҕыйах хонуктааҕыта түөрт хонугун туолла. Ынырык чинчийэр. Тугун төрүччүтүн ичээн уһун баайны маннык кэпсээбитиҥ дии. Онтон мин аҕам оҥорбут эбит. Мин ичи кумаҕаны ханна да көрө иликпин. 19 страница Бэйэтин буочарынан собственноручно почеркар написал Люция Спиридоновнаны иккиэн көрдүбүт. Уонна наһаа үчүгэйдик олох барытын кини эмиэ туга баар онно. Онон буоллаҕына бу чинчийиини кини ыыппыт эбит. Онон бу эн таһаарар кинигэҕэр эмиэ туох кыратык көмөлөспүт курдук санааммын бу дьиэбэр баран эрэбин. Ытаабытым ким көрүөҕүй стадионугар эмээххини онно курдук. Онон наһаа долгуйдум, наһаа үөрдүм. Дьоннорбут наһаа даҕаны үчүгэйдик бу сибээс таһаардылар. Намнар кэлэн олоробут, уолбутун көрөн олоробут. Бараховы көрөн олоробут. Семен Ушаковтаах көрөн олоробут. Уолаттары барытын көрөн олоробут. Максим Кировичтаах тыс бараларын көрдүбүт уонна үөрэн ахан бу баран иһэрбиттэн мин үөрдүм. Уонна историческай хаартыскабын бэҕэһээ Ол Ефросинья Георгиевна биэбэйдээн, көрөн, истэн, харайан, олох сыа-сым курдук өлүөн иннигэр барытын пакеттарга угаан, хуруйаан иҥиннэн хаалларбытын үөрэ хаһыдьабын бу. Ол кини хаартыскатын кинини кэриэстээммин уонна аҕам туһунан кинини үөһэттэн миигин хайдара дьаһайа олоробун тур, бар, кэл диэбит курдук. Онон мин аҕабын даҕаны аҕам алгыһынан Уонна эдьиийим хадаанньат, балтым хадаанньатынан манна кэлэн үлэлии сылдьабын.